Salai Stories Channel gi mahut sinduna mayam pumna makpu Thoibi Keisamna taramna okjabaga loinana ikok nona khurumjari. Masisu mahausagum mayam gidamakta yamna nungairaba Phunga wari ama puduna laksari. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei hausik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjaraklage mayam punna taminarasi. Khungang amada yumthong khuding sattuna angang loba pakhang masa ama leirami. Magi masal nupi amakhak lay. Masal nupi do na mamit tangi, mama do na makhong nama yawde. Nung mapakhang masado laykay gi ipaw tawpham yum amada phamli. Pakhang masado angang pokliba maudu gi manakta phamlaga maramba na maudu da. Idumcha, angang si ay loge ko. Maudu na. Maramba aikoy gidi lawdrasu yaniye. Nabok su layri, nasiye su layri. Idumcha, moina thabak chathokiba kan ai lauge aduga aige waman yamdrasu piyo. Hoi hoi phare nang khato laklaga hairage ai maudugi nupadu sanglai waramba namagi kabo khara puko nang nan khibada tasidi hayeng lobo lao adu khato angang se ai loge aige khusuman yamdrasu piyo angang lobagi di nabok su lay nasi lairang ton su lay. Awang laikay da angang po kadaba mawuma laybani nang adu muta sa laghango. Hoy katon, ay hayeng chatlaga hangage katon. Asum na maramba do apang-apang ba angang sing laudo na mamaga masa nupiga do yoklami. Adubu maramba do nupa oiba na maw naha sing na imong da angang law bahay basi. Maramba do pakhang masa oiba ni na noong mamamana. Ibu nga, nanggi angang law bagi thabag tutok laga. Atopa thabag ama yengloda. Nang di nupani, aduga nang na angang law bahay basi, maw nahalay ba imong dasu chang bayawi. Aduna kayno masoy bada, sopa ikay ba nang ba, tambangam ba nati. Aduna nang atopa sinpamama, hong ba, namana pami. Mamitang mamasal no pisa na raydo, mapam amada, mitkupta na dumiyeng laga. Aduni tasaw dinupani, maw magimanak talayraga, angang law bahay siya, yamna kudong sadaba thabag ni. Aduna tasaw nang atopa sinpamamahongo. Maramba do, mamaga masan ga kiwado taraba mato. Yenga sima, jak thungu kigay. Jak loira ba ni tasaw? Mutuk pa nita. Ayna, may ipay no hayraga, ibiyama nang bo. Yengo, nakut oido, ayna pokpagi daw rito. Tasaw, puwa ga kutsing doy ni. Imana so mating pangisidi. Pare. Chak tu sa thok laga ay ngahak ta potharaga wakhal kida khanke. Maramba do phamung da magi long hippi du tawraga. Kari taw sige haibu wakhal makal kaya khallaba matung. Sana thokpa chapu maga phangadi nungairani da. Chapu dagi sana se haidok ni kai thok loiba su nai da. Aina sana si yola isal sana ragi mitse anobu musillaba. Aduga imagi makhung sisu sanagi mahapap. Kaw, ikoi sanaragi mitsisu sanagi mahapap. Aday yung kasi padzaba chawba masaraba. Maton wangba mo inkatlab. Aday hausikse. Ay si nupi matana pamdida. Aday di ay niya kulagpadagi. Aday nupi masak pazaba mayama ma ay nguna nung si pami haraklaba. Aday isal sisu luhong tokpiraba. Aday ay su nupi tizilaba. Aday, nupi tidrikan lamingkol law singhanan loina lehaw daw ni. Aday, ibu nga. Aday, hawi ma. Nanggi mondrang do namay su tabayam nung hayi nang bo. Ha, aygi mondrang do, hay ma. Ado nungay koy ma, aygi mondrang do koy ma. Tabayam nungay isagi mondrang do. Aoy maki isagi sa phuga do phangladi nungaibra loirani da ko. Sanaray do mama dan changlai. Ima, kaino haise? Ima, nabungi sana thokpa sa phu ma phangin harau zariba aido. Ha, sana thokpa sa phu haiba. Kaide phangiba sanagi sa phu de hata saw. Bema, aigi sanagi sa phu sidibu ko. Sanaga si haidok likay ororo tabasani. Luiba kamba naibisa nati. Maramba do makhong do konsilaga nokfet taw namo.
ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯝꯃꯒ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯔꯁꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ngasi ahingdagi sana haidokpa hauradamni kaino tanjatuda morambagi mamana sieng puruba nupi ama sieng thauba lakpa tanja oidana thongnauda manakongdu thangjillaga tumina mama masana phagi taunabudu tarami sana thopu sapu haiba laingoi lamdagi purakpa haiba ai iwada yak tuna pau tamluda yaroi taurisidi nupidu magi nupada morambagi paudu morambadagi amukka henjinna pau tamsilami madudagi magi nupadusu morambagi warido awoi maki oiroboi ningdana sana thopa sapudu pamlami kondumna kari chapududagi sana matum zoro zoro haidura ieba hoi mayumda lehori sapudo aduga morambana kompakta sana haidokpa aina makhol taraklabani kodrong kadrang tawu makhol to is haibu chapudu huralu buda phadori bradudi ngai khoda taha ne hek tarukinuda adu kanam tadi haikiroi siko karino da ingau bra karino arwanba potpu kanada haidori moshidi ba matai manaudu sana thopa saphudugi oroi paroi da wari du sari ngai matai manaugi yumda nga upnaba lungup thinba lakpa nupa amana sumangdagi muktarami nupado makhuta nga zawo masuyali magidu kondumgi lungup waibagi awaiman nga ama hapakpa mali nga do nupado sumangda nga dup launa thadaraga mai pakna kari morambu hoida sana thopa chaphu ma lei haiba aigi nupi du pause yam thuna tamluke asumna phagi dagi morambu hoida sana thopa saphu ama leiri haina oiroi paroi da bawadu lungup thinba lakpa nupaduna waridu masu hena muk thaksinduna ahenba miwa amamuk yam thuna sandoklami asumna mathang morambagi sana thopa saphugi waridu amuk atopa mina magi haizabi henjinbi masudagi hendoktana tilau sanam maru marang amuk yausilaktana miwado insang amun bagum sandokpadudagi numidang khudingi morambugi yenakha yengkhunda huranba mi lakpagi khongna chatpagi makholna morambagi imung tumba yaramde huranba singi makholna numidang yenakha do sanna hangam hawai tharak chaba lakpaga chapmanari huranbagi khong makholna sayol ama hairi morambagi yenakha da huranbana sangba numidang morambadu mamada kamai tawsigi sidiba mamadu thongnaudo hangdoklambadagi tapna lonsillaga ai angka ma hotke sanarena kari angka noima lau ai haike mama masadu pulap tasilaga murum taunaki kudum ikatu leibakta namdana ngehak leiraga morambana ma laina tanzama pira ma leikoida bazigi pitraigi pukhamga tekot kado adudagi hek taurasi pitraigi sanabunduma thamasi aduga sanabun azawbuduna sana manaba sarasi hena masu manabadi yangangla karino mathitlaga ekta haijilasiba hoi taurasi masana dum pangmandana adu mangjarasani do sanareina adudi hemandro noi toidu boima mina khangnaraklaga awafam tani yekoi yena khada mana khra pangba nupa ani mama masana ngangnaribadu munna taraba matung mana pangba kobana o gengang tairaga lotsi haira magisia hamuba sanagi sapuda mubana au pitraini haisinsi haiba male magi sana thopa sapusi o adunadi magi sanagi sapuse sana phatana thoi o mana pangba aniduna khulai kaida yam ka henjin pau amuk sandok ludana hauzik leibak sara salakle morambagi sana thopa saphudo asumna laikai kogi miwa singdugi khudong saba lauraga yam thuba matamda pitrai gi kolik singdu maida saudok halaga sana manaba semdoklaga morambadu sana asauba amada sana matum mapak hapaga sana yonba nongma thoglai aduga asauba kaithel amada sana piraga pot leiba haurami morambana sana manba pitrai gi pot tuda pot kaya leiraba mathalake
Morambana sana manba pichraigi potuna pot kaya leiraba matung kolik yonba kaithel amada sanglaga sana manba pichrai matum ama piraga Yambana aigi sana matum si laubiro aduga pichraigi sapu yan sanabun kolik sing pibiro engonda kolik yon manupaduna ha is sana matum sidi kinmuk sauradana lum lauradana hey kana lay sana yon mana sida pichraigi sakungi sangba kolik sing Bora amada hapaga loina piko kolik yon manupado morambagi sana manba pitraido hanna tuna yengda kai magi sana mayam hapam saurabu budu da thadakri asumna morambana pitrai mayam do amuk maida loina lonthoklaga sana mapak masa amuk loina sadoklaga makata na magi pitrai singa duna magi maral mathum sing lipsilami Magi sana manba pitrai duna lawing kol kayaga ona duna morambagi imung ngasidi yam nungay bahay do oiri. Aduga, laybak adugi puksil saubo Ningthousu morambagi sana thokpa sapudugi wari tarami. Ningthou konungdani Ningthou wanglena. Pay kaino dudi, laybak asida adugumba miyoy malayraga sana hongan bahayse. Pamnay ba mana? Ningthou, masi ko na laybak asida asway bala kaniko. Haidokliba makai sana sumthoklabadi sanagi magul mamalairakloy lambi lamzawda sana nungdum laibak tabagum taraklabadi kamdawbay Ningthou madu thoktanaba aina nahadugi sana singdo aina pot ka onaraga lawgani aduga laibak sida phangdaba potlam kaya langi khusu khulai kaya laisingani adubu magi sana thokpa sapududi magi mapot maralni Lain magi tamba khudulni nahadugi yumdo lanmi piyo chaphudo huranba mi lakpada nahadugi mungda khudong thiba thoktanab hoi Ningthou pumnamak aina phanaba sinjarage morambagi yumda lanmi khara thanaba phamnaibaduna sillanglami adubu morambagi yumdadi huranbana numidang krik inarami somda numidangni morambagi yena khadani Masak khangdaba huranba ani yena khada thengai narami huranba mana khangprek khangna uima huranba uima nangsu huranba moi ani do khawang hotana muksen thoknaki aduga yena khagi marum amada moi ani do septha yengnaraga huranba mana is huranba minini ado masu aise huranba minina amuk hairam doinini tauba ngamba minini khoisi ado aina mangonda yenglisi amattu ubadi natteni somda huranba amaduna huranba ni neusigido kaigino mana migi mayumsida huranba laklise kadomna laikra sien khrazala magi si sana thokpa saphudu huranba laklinine huranba do haipet kamuk phamtharaga sidi mina huranba hankrani sana thokpa saphusi aduna ai yam thuna Hural haudaba yadi sana thokpa saphudo moi ani do morambagi yumduda thongnawdagi litsillaga sangakpada imungda yamang mari hobi yarina leitengbi hanubi akhuibi ma huranba ani duda khigatlaga leirami hai madi atopa khulda mayum phajaba ma leiraga laikhrabani na hai ai su kuire magi yumsida sana matum amataga sitha nan thau brai duna thirakpa so magi anauba yumduda chaphudo lumuro huranba mana as to aina khije da woiba hey chathu hanubi ai thoke chal yari duga hai angauba huranba niya sang phau sanglaktri thoki ka gaidana masina support huranba ka gaida salwada thangzau sina lama kalagedo huranba madu thongnawda tonglaga chathu yada thangzau ga paidana thangzau na kalake kai ne kai thangat padi ngamloidabada chalo pot khar huran ki nang yum sidagi adugo satke natradi tumba yaroi numida adu usitaba leiramu noi ani thangzau na haigi leiramu kadai thangzau do hera yum pak oina leiramme pare yum pak sni ti yala loire mathabak tuda huranba ani do thongnawdagi songtharaga sienkhri morambagi nauna sanago onaba sauraba phazaraba konung masa manba yumzau dudani morambagi mamadu sumangda leplaga saisu yaudabi tugi tawine khong asaba mahapasya nan makhaidi
Seisu na ngaklawoy bagi ay na din Makhong nama yaudaba urok na chung da na chatpadu mali khong ama hapasida chatpa haitri haywani ay siya. Morambado thongaldagi sanglai ma akhoi ibemagi mamit phangi ha ibemagi mamit phangi ba nungaireda migi ra sagi ra ha mamito migi ni kainoi ma nahagi mit oira mali lukhamda khubangna thabada songthokpu mamit ni haiboira mali mamito ha khubangna thabada songthokpu mamit ni ba adudi potudi phari ni haibungo imungdagi sanaraitu harauna senthorei Ima aigi mit phangi haiba haima hoi lukhamda khubangna thabada songthokpu mamit ama phangi noi ta sauna haiba as adudi mit an bani ni koima adudi kainu mit haptuina taso aigi mito hataso hapadabani pisum lebakta thibung thirin sambaiba mi mangak tatpa sambaiba amaiba malai hai ma unaraga isagi mito hapasi hoi taso ai mit yam thuna huning itaso sanaraido mamit urani khanbada mapunsigi amukta haraujriba maharau somda ningthau korobagi konungdani ningthau korobado magi khubamduda phamlaga senapati da taribra senapati nama maharani du amukta kauro phani ningthau maharani du sanglai kari takpi gadabai ningthau maharani lanmi singamadi konungi thabain khang tawba singi thagi khusuman pibagi wakhanasi aina khaliba sini handakti sieng phau pibagi mahut sana oina pibira sira asini aina khalibase hojikti chapudagi sana haidokpa naha thoklaktana aigi leibak se sana hongba leibak haibudu oire ngasidi aduna sana thokpa naha du aikoigi ina khun basingna karakpa phau sieng singsiga magi sana duga mahut sillaga sana duna lanmi singda kusuman yelasi maharani iningthau na sinbado nanai nubidi adom yare iningthau ado nasa ani dubu tha phare halaktaba moyani dubu kadai da satkani hairamki moyani bu phamnai bata da singjau bu yumda koiru ni satkiba natro senapati dago madu muktago lanmi amatasu inakiba nati hoi ai senapati da hanglagi iningthau moina thamoibu senglabadi lam inkhulsu pidoribani aina makoibu laibak sigi lan oina ngak senduna thambigani aina asumna ningthau korobagi yathangda senapatiga lanmiga moramagi manakta tharaktuna ningthaugi apama waroldu moramada hairami moramba mama masadu haraubana loirami ningthaugi paudu tabada adubu morambagi yumda lanmi ngak senbadudi morambana yaramdi morambana senapati waridu imaga oina sanabiro aidi haiti ado lanmina ngak senbadudi yarani khara haibiyu iningthauda morambagi mamana senapati da phare yam phare bungo senapati adudi kai numita sanadi lauba lakani hai bungo senapati paudu konungdagi muk haijaraklagi ma morambana ai ekta lao sulaklagi senapati yare aikoi adum pau thajarake senapati ga lanmi singadu morambagi manaktagi sakol thogdokre sanaraidu magi kagi thongnawdagi laurai aigi mitna karam kan sinduino taso morambadu masanupida yenglaga bema ningthaugi thabaksi hana mukta loisinkhisi aduga nangi mito silasi mitpu kayam kuina thamba yadoino taso ama yadrasu ama kok leira loire kai mitki mit naktani lan sokna bada siba lan mi singi mit mayam amasu leiri kaino adudagi ama ko thoklaga hapa loi tali asibadagi lawba miti lukhamdagi khubangna thabda songthokpa mit oina pami aidi hera isangna pama mito haptorini mi ama leiraga khubangna lukhamda tharaga mittu songthok khalaga hapa loire isalda asumna numidang ama tumdana morambado pitraigi korpu korphang kaya maida sogdok khalaga sana manaba semlami morambagi mamana ibungo ningthaugi sana sidi khara hena manaba ngakta khutta sinaba sanagi mawong oina sadoklaga pirasi maduna sana hena mandoribani au ima adu yayima ai semlaki sanagi moongdo ima ai semke
Asumna ningthouna amuk moramba mama masagi yumda senapatiga lanmiga tharaktuna onthokna yamlaba sieng phau bora lising kaya morambagi mayumda holaktuna morambagi sana mayam ama senapatina amuk puraga satkirami. Aduga ningthouna magi lanmi sing amadi konungda thaba ingkhang tawriba singda morambagi pitraina saba Sengdaba Sana singdu thagi khusuman oina yelami. Amadi lanmi singdusu aroibida haraunarami. Sana singdu phangbada nongma lanmi ama ningthouna piba sana matum ama sana saphamda kainabu puraklami. Sana saba nupa adu sana du munna yenglaga hey tabra nupa sipai nangi sana si aduga inaktagi yam thuna nangi sana si pairaga thokro ingak ngakna kaidore tada aigi sana si kalakbra ha nang sana si sawmandana ha kari kalakbra idi nangna purakliba sidi sana sunatana ha kari ainu puraklisi sana nateba toigi sana sabagi hongnabi khadrak tawraklabra ha aingonda sana amat nate sana mathi ngaktani gaina haijinbido hey apangba mi si sana natene si pichai ni pichai Iningthougi taradi nang iningthougi cheirak choigna phangba tare ni bo nang hey ibungo nang inaktagi yam thuna satkro natrabdi nang aigi khutta choidra siba soiroi sia ningthougi ming palaga hekta kirak dog ngai ni aise ha kire dog ngai re chatlu ada piro aigi sana do atopada kairuge Atopa lanmi singsu sana saphamda sana kaiba satpada sana asengba natte haina loina hairaktana lanmi amagi nupi ama mayumda sauna sanglai ho tabro anangi mapa ho amukta thawla o mapalda nupada thoglai kaidari nupi ngasina kanaga mu khatnaragle ha khanaba natte nangi sana do sana natte karino sana bu sana natte bo aisu nupa natte hairoktoira ha amuk nangna nang sunupi na te hayak toriba na sana tomta ha mina ha isi hana takuo noi ningthouna pirakliba sana sia sana asengba nate pitrai na saba sana ni hey yumlon kairona bada taraga iningthougi na kong yaukidana iningthouna itai nao ngaksamda thori kiraga lambi da singge harani soidana aduna tumin nganguna sinto adudi aikhoi asaba sana si pairaga chara henba tari bro ha kiradia khangde isu dudi tumina dum layo Ningthoubu yadaba mi mankini mi nei khoyani se ana layeng sang amadani lanmi amagi mapa yam kana layengli amai bana ana bahal dugi nupida ana bagi layeng mandu yam silaklabadi noi wagani aduna layeng mal tangkhai amadi singdu oibema phawoi na pigera sana oina pigera aidi yada yai tada madu isanu paga mukta tanazakiki nupidu matomta layeng manbu kaya hairak tawri sano laitrisiga masanu pa lanmi oibadu lapna sanglai ima nasa lai ibungo tada isanu pa lai maga wari du sarasi lanmi du sanglai ima ipu mai bagi se layeng man haiba mali layeng man du sana oina pibana pharani se khura mai ba sana matum si paibiro pasina bazi layeng bagi apunba layeng man oibiro ha sana matum haiba kadai sana matum to lanmi du sana matum du amaiba da pi amaiba du sana matum du saumandana is sana matum sidi khulum matawna lummena sidi yerum muk sawi ibunga aina napa si hanagi phibam dhanjilakchi phawba ai layenge koibunga law napa do mirol khra tarabani napa da wari tawsil khumuktrasu ma tabadi phajana ngamlabani amaibadu mamitu langthoklaga Sengdaba Sana du magi nakalda yanba khawduda dup launa thadaki matam ikoi tana ningthougi sana Sengdaba Sana ni haiba khangnarakpagum Sengdaba Sana mayamdu ningthouna khusuman oina pibagi wari mafam khudingi sibon ngangnarakpadu ningthougi manakong yaujingai morambagi mama masagi manakongda hana tare adubu pangsing singdaba morambadi makok sathina sarami karigumba ningthouna khanglaklabadi haiduna kirami aduna morambadu mamaga wari tanari amuk morambana ima karigumba ningthouna khanglaklabadi ibani hingna dum hatkrani ma hai kialakino taingonda ningthouda phau minamba ngambai khoina karigi senapati dadi maral pisinba ngamloi
Sanaraidu mamana nganglibadu mamitu uron munna taraga. Taso, siba haise, ahingbadagi sidoi natro. Mani kaino ibema, ahingba midagi sidradi, asibadagi sige hariro, angaubi nangbo, asibadubo. Adune haina haisima, aduga tasong na karigi, noyenisya, hingna hatlani karigi hariba. Hai, sira su ibani kang natin sidoise, ay koy humni ko sidoise. Ay di karigi siba yaudoy ba ima? Noina ay gimit hapirabra. Bema, nungayre punna nungay minarisi. Aduna sirasu punna siminadaw bani ko. Siramday kadrak taw nugumsi. Nang su yauri bani, nungay minari basi. Ay di mitsu udana kaday di yauri ba? Noy ay sauraw raha. Hay, masi mayum palaga kaya paroy daw iba angang ni masi. Natom hingaw, nabungay ba ni di sirura daw ni. Yari ma, magi mitu haparoy si. Masi mamit ka uraga ay kuy si sagi hairani. Kayo taso, mitpu kayo da sabayagi. Adoy saruk, Ningthouda minamlubagi, Ningthoudagi kamay na nathokan ni haibado. Maduhana kanawo, ay sali. Numidang ni, mo'y mamama sa ahumdu wakara kanari, mamana. Sana asing bagara, senapatigi mayumda tamzilaga. Mana, Ningthouda Sengdaba Sanado, Ningthouda pibani na git lang na namlasi. Maramba na, hadudi kamay na senapatigi yumda tamdoy ba? Haima, sanade. Mamama sa mo'y ahumdu mamaydo nagsinaraga murum sonaki. Makut masagado lebakta tin na na. Numidang ni, senapatigi yumdani. Yongzaw ama, mura mapayraga senapatigi imungda thongnawdagi songsin kibado. Aduga senapatigi mama amadi magi nupi angangsingduna law-lawdana chenthokna kibado. Yongdu masin kumlaga noklaga imungdagi muksen thorai. Numidang ni, mura madu mayumda. Yung saraga sana sengmado moigi yungi aronba sagay mathak amada thamlamlabani ma. Aduni yung saraga sangladi moisu sinthokhrani kidana adukanda nangsu sana sengmado thamlamledana. Sanaraido mamitu uron yumthakta yenglaga yung si kamay togi ma. Marambana nang namit urakanda ay yung masak takpike. Noy ay himito Ningthougi Keisam Sangda leirakanda hapuko. Haydi, noigi thabakto ay yaudina haigadabani Ningthouda. Haydi, min udamnina kem khangdena. Sidaw kuidrabi magidi makhong hapiba. Aduga chahi kunda ngaiba. Hingdauba chahi marifu watliba ibuna mitphaw hapidaba. Hay, nang nasamdu phoige ha. Aibu sidaw kuidre kaina masi masamse khuda pairaga haige do. Ima suba. Magise ai phaw yauna kienma male dudi. Kanano? Thonggalgi wangmada mi magi makhol tarise. Thonggalda masak matau onthokna phajarabi leisabi ma leplaga leiri. Leisabi do yengbada huran bisu haiphet mali. Isam samzabi su hairap mali. Laira bisu hairap mali. Yengbada nupi masado makhal khuding maki mi loina mali. Siengna hairabada magi masaktu alu mathelgi sakta haiphet changi. Alu haisi maktabo isanda sanaidana isang mathelda. Asum taudana leisabi masadugi masaktusu imanda loin hit mali aphaba phattaba. Aduga Ningthougi manakongdusu Ningthouna mayamda yenthokiba sana singdu sana nattabi yaure haibagi paudu hek tabaga Ningthoudu magi konungi khubamda tuminna makhadangdu subada namlaga phamli. Nakalda nupi ani masu Ningthoudu humai tapna humli. Lanmi singdu tuminna lepli Ningthouda yenglaga Ningthoudu lanmi singda yenglaga. Humai humbi be mani. Ngasigidi noy yanigi humaido kitakana humau. Ningthouna lanmi singda. Ado noibu sana nati hairadi nahana ingon harakpa kaidogi haibanida. Haujikti aisi laibak miya mamangda minamba taradro ha. Chapudagi sana haidokpa saba nahadu konungda mukta kauro. Is aduk yamadubu sana amata nati. Pitray ngakta ni harisibu Ningthoudabu aduk yamna minamba. Noy kada satkrage ha sana thukpa nahadu kauba ha. Lanmi ama karimta kumlamdana senthokre. Aduga somdana morambagi thonggalda lephauba masak matau phajabi alu mathilgi sakta sangbi amotbidu morambagi sumang manungda phamli. Morambada munna yenglaga masamanado iphaphana. Morambadu khadangdu sauraga nubidudu yenglaga mondrang kanna sanari momon ka noksaradana. Masiuram taiko aigi matam mamagi manglan
ngasi mangphauna bai do ai ina khullamina ai bu pamjaba nupi ai ki nakta makhong thongna lakle do ima gi makhong su hapi isa gi mamit su hapani yum phajaba masu leiri lan thum su watan leiri ai gi awat pase ai gi nupi nang khakni ko kai namita luhong sige hai bani naming na kari ko ba lamdam kai dagi lakpa oiri ga ba ha nahak po Moramba do nupi do da mondrang sanaringai mama do kappaga laurai ai moramba nangbu masi makok sida pangan si lagakke moramba do wakal khanglak lai kari kaidoragi ma ai aha pakong do hauziki nupi masa tu na satlaga setmai wangpada langthokhraga imungda sin khreya ai sai su do amuk ta pirauni nangbo kari imagi khong pu khre ba madi kai jang khre ba imung da sanare do laurai ima ta chau imung da ran ba sange ima morambagi imung da ngasai gi nupi du kari thiri banu khangde imung gi pochei loina langkhai sai khairam laga pichai gi saphu ma khura laga chekpal da song laga sen ki badu moramba du chekpal maya da lep laga mana pai khisidi chapuni ne Lining thau manakta hana yumbu na killaga thamlamba chapuni ni sidi pichai ge morambadu nupi du na sekpal wangbada songthokki bada makhong da tingkhang na yubagi I phanyam yamna su thokre morambadu numidang phamung da long ni hiplaga wakhalam da tauri aphang bamu huralaga chili basala magi da natraga magi saphu go resala aina leibadi yaropa natraga angaubi urasala natraga ina ina kun masida magise aingondagi potka huran jariba kaido oirasala ai sibo do yone ina kun baido oirasala masira ina kulu baigira mamado magi kadagi ibungo nangna mondrang sanabasia aidi kireni hausikanse morambagi mama masagi wakhalsi tungda kari thoklakadagi haiba sukhan khandaba hausi da khanba misu haiphet mali moi anigi maongsi adubu kanana khangmano wari pari ba aina khalibasi lalambaso somda konungda ningthoudo mana yankiba sana singdo amata sithadana konungda pukhalaknaba lanmi singna yathang tautharami konungda thabak suriba singdasu yathang tautharami konungdani konunggi sak thongba thongbi singdu wari sari chak thongbi nupi amana sana oiram oiramdaba sak thongbay khoigidi sida sak saraga imungi sai sang khra oirasu sidagi mu puraga imung manung punna saminari numit khudingi adubu yum dan balan mi sing amadi imung pu balan mi singdi kamdauram gani tha simadi wabana loiramlani sing khaiba nupa amana hai ai budi nupi ngang punna konungdu purakli imaga basigadi moina konkrabanina adubu Sengdaba Sana Ningthouda pisilakpagidamak angangdo Ningthougi cheirakti soidla phanglani do phangsanu imai leibak amagi ningthou amada duk yam chaw minamba is Ningthougi masanupaga masanupiga do atopa leibak amada koiba satluba mali moi anidu sagol dolai da punna tonglaga Rajkumarna aina inegi da leiringai ngangnarakpa tabani pitraina sana saraga ipa ningthouda piraga sengphau bora kaya ga onabani hai kaisu leiba wathokpudi nati adu oiragasu sana manba pitraido mapalam yaukrabadi ipa ningthougi maidi kaya tina soplamni yengoi bemana masanupi Rajkumarina madugi sanagi wado taso sanado mapalda lalonarakjingai akhoi nahana moigi leibak asida cheksinwa leibak asigi iningthouda haudo hause maduna fani vema thuna leibak asigi ningthougi manak yause dudi sagol dolai thoubai po sagol sia tamnasu thaumankre kitang khonglai thujinbiyo fani yaugadori morambagi yumda senapati ga lanmi kharaga konungdagi laklammi morambasu mamaga masanupidu mamit sinnaba amaiba amagi manakta pugadabagi thorakli morambana isalgi mitsida thuna uta silaudaba yadra handakti
Sanaraidu makutu mamada samlaga mamitu thongalda haino amunba panba haino pambi amada yengli. Adubu thongaldadi haino pambi amatta haude haino de yengba manbani magi mitto. Sanaraina Taso hagi mitto lairi haibro. Nangi lukam da thabada songthokpa mitto laijribe mapuna ngauro sathokra mali hai. Adudi aigi mitse kanadagi haptoiba. Yong amo mamagi mamit lay adu hapasi singdagi sanaba pharakpani hai yong to magi do haplasi bema yar yongi miti noi na padagi hapuro hai bema na padi pallanu dana asiba na pado kautharakla mo magi haktakta natro aina khong tatliba nangna namit tangliba si ha oi chumi ma dubudi Inkol machet ama phau leram da bai khoise bazina migi inkol migi lam sum khopchilu bagi inkol mapu tu na bazi ga phunarak pada imana bazi gi misang sanglaga inkol mapu da samphoi rubadagi inkol mapu tu na imada thangjau na hayak pada imana thangjau do khu na thangal laga ngak lubagi khu do thatki bani adudai na pa na mo inkol mapu tu da thangjau du mullaga yan badagi na pa du susire Adai aina khong atatpadu pairaga lauraga leiringai magi nupido amuk yumpak amu pairaga sensilaklaga napado yumpak na yalaga muk hale Hoima adudagi aise basi sibagi kappada mitse mitse tangi budiko Moramadi ngasai manakta taba saitek ama khullaga manakongdu kanna sugatlaga khotli Morambado manakong kotna sugatlaga. Kari numita ibu wari no noyanigi wari duna. Nakong duna imana migi laipamda nakong hamjilubagi pumdana tatle. Aduga ibema nang namituna nawakay na bagi kapada sumsok pa henjilak na ukidraga. As imagi hay di chumi ado ay di landro taso. Mamado ikairap nokfet taw na. Masidi ba mi na taraga lanmi na tra thongal da sangai se hai bunga lanmi hai ba senapati se monga mada laida senapati yauna lanmi kharadu morambagi manakta leplaga lanmi sa moigi mungda leiba pitrai gi polam loinamak mapalda loina puthoro phani senapati lanmi kharana morambagi imungda kolik inthuki makhol yam hauna taki Hausi Moramaga mamaga masanupiga na lairibasi Ningthou konungdani. Laibaki phamnaiba kayasu Ningthou khubamgi mamangda yet oi paring naina phamli. Lanmi kayasu lepli. Laibak miyam kayasu konung manungda Morambada yengdana phamnari. Maharani su Ningthougi nakalda phamli. Ningthou amadi Maharani gi humai humbisingdusu Moramagi mama masada yenglaga humaidu humli. Phamnaiba mana Ningthouda. Ningthou sana saba midubu yawrakiroi duizala Ningthou du Morambagi mama masada yenglaga Senapati noigi sana saba midubu yawraktriba zalane Senapati na ai mapalda thoklaga amuktaga yengjarukigi Ningthou thillabani aidi moibu ngaibada sana saba amakak nate kau haikibado ahumni ko kau haikibado Moramba haibani ko nangi mingdo Nati Karigino nahakna laibak miyam khakta natana Ningthou aingonda phauminam libasi ha Morambana masi aigi iral nachade Ningthou nangi naral nati hekta haiba yabra mado nangna mingonda sengdaba sana yolibasidi aidi sana yonkidi Ningthou aduga aingonda sana thokpa sapu lei hainasu kanamtada haikiba leite aina Ningthoudasu sana laubiyu haijakiba leite madu kamaina none Aina haizagadoi hana mukta tabi ko Ningthou aidi angang loba pakhang maza amani aduga ingonda sana thokpa sakphu lei haibase nongma aina yumda pothana idomta monjang sanakiba numit amakakti ningsingli imana su aingonda isagi sana thokpa sakphu ma phanglani haina phagi tawduna laknaki numit sidagi hokre aigi yumda sana thokpa sakphu lei haidana masi aina khanbada ima isagi phagi tawnabadu mina takiba mali adai kai dauraba Moramba adagi aikoida sana hangma mi laki lemnasu sana piyu haiba laki sanagi saphu yengi haiba mi kaya ama laki huran bisingnasu ahing tumba yakide
Madudagi aiga imaga tanaraga Pichraigi kuliksingdagi sana saba hokibani iningthau. Masida aikoigi iral karisu leitabra khali iningthau. Phamnaiba mana Nangna sana asaba yolubado nangi naralni bungo. Leibak asigi ningthauda minamlubado nangi asauba naralni. Aduna nang amadi nangi ima Ningthougi cheirakti soidana phanglani. Moramagi mamadu magi makhong ahapadu lauthorei aduga Ningthougi mangda thammi. Ningthouna Kari nuibi ama nahakna tawribasida. Iningthau miyamna sandokpiba miwagi iraldagi leizakhiba una saba aigi khongni. Masima Iningthougi manakta thamjaramge. Yumdumasu miyamna sandokpiba miwadugi mapana leizaubani. Madumasu miyamda sinajaramge. Ibunga yumgi sodo Iningthouda amta sinau. Sanaraidu mamada makutna maraga. Ima adudi aikoidi kaida leidoiba. Aikoigi hanagi yumsu abok tharoda pikre. Aduga aigi miti asumna sum tangladabra. Ningthouna Ha isanupi nangdi mit udabra. Hoi udaba kuiri Ningthau. Kamdaunu ukidabano imagi puknungdagira. Ipado thang saba mi oirami. Aina piklingai ipagi thang saphamda sanabada maikupna mitta songbadagi ukidabani Ningthau. Adudi mit anaubu masinba yabagi oithokpa leibra ha mayam. Phamnaiba amana oiba yabra khali Ningthau. Sibada ngairiba mi amagi mit ising manungda tinglaga nongma phaljringai atopa mida hapa yai Ningthau. Atai lairi isanupigi mamitsi amukta sinbinaba tausi mayam. Aduga mama masa sigi cheiraktuna lakliba nomaijing numit asid laukthoknaba phamnaiba singa amadi sana saba moi ahunga phamlaga cheirakto khanarasi. Asumna Ningthouna magi leibakta phangliba sana khudingmak magi konungda laukhattuna sana saba mi ahumduna sana Pichrai khandoklami. Mama masa moi ahumdu Ningthougi cheirak ngaina kapminarami. Amaromda Morambaga mamagadu sanaregi mamittumadi Ningthouna sinbirani khanbada harauzarami. Aduga Morambaga mamagadu tha ama kaisum sangda leibagi tangai phadaba Ningthougi cheirak pirami. Ningthougi sana kanglon ngaklami Ningthou masana. Nongma Ningthoudu Maharani gangsit langba koithorei. Ningthoudu sagoldo laida tongna. Aibu moigi phibamduda cheirak makha tanamu pigadrane. Mamana makhong nama yaudaba. Isanupiduna mamit uramdaba. Aduna soiramtai. Nupa masaduna mama amadi masan nupigi layengnabagidamak asigumba siba kidaba thabaksi tawraklibasi. Maharanina Iningthau cheirakto makha tana piranuda matungda amuk hana tawdanaba hairaga mamaga nupi masaduga layengbirasida. Adumna tawrasi Maharani. Law asongi su pari thaba ahangba mafam masomda nungsit charusi. Ningthouna Morambagi mama masadu minungsi yenglaga cheirak makha tana pikhidre. Adubu Morambagi yumda leiba Pichraigi sana singdudi Ningthouna loina laukhatlami. Morambada makha tana tawdanaba pautak supirami. Mamagi makhong namadusu hena sijinnaba nungaiba makhong asaba mahapirami. Sanaregi mamitsu sindokpirami. Chahi amagi matungni nongma Morambadu mi amata tadaba yamna lapa mafam amada laklami. Aduga khangpoksang amagi mapanda leplaga. Tabra ngaubi. Khangpoksang manungdagi thazana. Nongma khak angaubi saraka chaphu huralubagira nang naingonda angaubi kaurido. Aisu nongma khak angaubi kaubuni kaino. Senapatigi yumda nangna yong saraka thamsilamba Sanamanba Pichraiduna kamain tawkraba. Senapatigi yumda thaiba potpu Ningthouna phaba ngamebro. Ado kai aigi Pichraigi saphudo madudagi tapna sana saba mu hauragi. Amakhaklo nang naingonda yumthong khudingdagi Pichraigi saphu hural halise. Law chango chaphu sahum hena leirabani. Aina mamangi patpansida tinglaga thamisi. Aina Senapatigi yumdagi angaubi saraga puthorakpa nangna thamlamba Pichraigi sana boraduga. Adunabu aina nangse angaubi salini kaino. Horena midangdagi sana saba hauradawni. Hausikidi law pata nungsi sei sakminaduna hi holukisi. Aduga ngasi ibani selase. Aikoi maga baziga ni yarabani.
Sida numidang-numidanggi ay sangba lakpasya ware na moido. Pichai sangbada. Pare, adudi ngasi ay na nang sienba tare. Asumna, ngasigi numidangdagi maramado pichaygi sana saba amuk haurami. Handak na hen na amuk sana mana sarami marambagi pichaygi sanado.